May isa nga bangkay iti lalaki tinasarakan dito'y Sitio Pideg, Barangay Magsaysay, Santa Ilocos Sur. Daytoy ket mapapati ana salvage. Sigon ken ni Warren Canosa, nakita iti bangkay agarup alas 7:30 iti bigat. Nakita tayo bigat mamulak kumatikan ng tikalding muna ta sa mapanagkayo. Kaya di gaya atik tumuli nakita alat tamutin nga nakakoditan. So nakiktuta ka tatay ako. Jawi spektar nga das di nga napasamak eh. Kaya maray kami na, nagpang kami yung baba na, sa kami na nagparatilogan, report mi nga sigot-tikot, PNP ti Santa, sir. Ti pinakisarsarita mi ken ni Police Inspector Dennis Riveral, awan ti pakakitaan no anya iti katatao iti nasao a biktima. As of now, awan pa iti identity na tawang ba ti mga masarakan DJ parte ti bagina, awan mo wallet na, awan mo nga miuray tayo lang ti nusino ti ken pamilya nga mangklaim ti so iti biktima. Nagsagrap ti maysa nga tama iti paltog iti barokong ken iti teltel iti nasao a biktima. Napapati nga rod daytoy nga kalibre 45 tinausar nga pinangpaltog da. Nasao pay ni Police Senior Inspector Riveral nga saan nga taga ditoy iti nasao nga biktima. Ket di nga rod nga nagpaawagan no sa sino man iti adda mapukpukaw nga kaming iti pamilya na ket magipag-uman-uman kayo laeng iti PNP Santa. Baka kanyayo apo no ada napukpukaw nga membro iti pamilyayo iti kalaber ket ada iti Holy Angels dito Bigan Ayusan Bigan City ket wayo nga mapan kitayan tang kay bigbigan no ada mapukpukaw nga membro ti pamilyayo. Ti pakalasinan tinasao nga biktima ket agtayag iti 5'6", adda iti barbas na, napudaw, color blue, iti bado ken pantalon na, nakasandal, iti coral brown. Iti napasamak iti Santa ket may salaing nga mangipakita ti kinaranggas dagiti agararamid iti kastoy. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.